Kiristan ókkole kifáfe manúic ókkolore protarito gorédde, endilla ekkán jinis aññí diyí. Yián hás gorí añárar koum ókkole, yián añárar koumor lidar ókkol, alem ókkol, mastor ókkol, cíkkito báiyainde ei jiniscín buzái diba buli mozide mozide beci acá gorír. Kiristan ehón Bangladecór mazé, hás gorí osóhai elakar mazé ze manúic hoctho fadde endilla zagar mazé bibinno dóronor koucól loiyóre Kiristan ókkole Musolman ókkolore bibrantot félar, iman háribar lagi. Te ekettóre aññí onoráre jiniscán diyí. Toi goto 2 din age onorá fúnile fúinnon, Uttor Bongor mazé teknikal loiya fán goríyore dawotor laine loizai beca beci tiya ókkol di ítarare kessú hotábattára hoiyé, kessú hána hoiyé, kessú ortó diyé, tiya foicá diyóre dawot diyé de, Kiristanor dórmikor befare dawot di fore de ere hoi hoiyé. Tobligor laine, dawotor laine, ítarare dawot diyóre teknikal loiya kolesor foinot sóri óibo. Cíkkito foindor uddé endilla bibrantot félar. Ítara aró Kuran hádis ó kessú kessú foré. Hétolla Rohingya bái bondú ókkol, dustó hábab ókkol, añára zeto dec sára, añárare maincé modot goré fán goríyore añárar imanor uore agat hanedde onorá dekón, añárare fárat háboiya banai félaiye, fottom lomborot dec sára bananor fore fárat háboiya banai félaiye. Ehón añárattú fárator uzu beci ki óigiyoi, dabit óigiyoi, dórmore sári di félaiye. Kuran ar hádisor mazé Allah, Allar Rosule hoiyé de jinis yiánore añára ei hotá edde mone no gorí, en zetot gorí añárar uore Allah taala thaime thaime gozob ókkol der. Gozob bolte ki, zali félar né, fette aró no dórer, mota ór. Kintu dec sára ói tákon, aisot tákon, ar ekzonor fárat hon, iín ó gozob. Lain dóri boro cóñço onorá deikkón, aziya Mog bagi ókkole, terrorist Mog ókkole, dhahait ókkole, ziyólor mazé raikké de manúiccúnore hondilla gorí zulum gorí fúai félaiye de onorá dekón. Kintu kessú kessú báiyainde ano ei salamot tarar hotá hoiyé. Añára zodi aziya dhoóñr dhoóñr manúic ókkole gorib gurubar zodi hók adai goittám, añárar decóttu añárattú dán foitto, zohát, fitara, goribor hók adai goittám buli ar cabab ókkol zodi añára redi goittám, toiyar goittám, mujahid toiyar goittám buli aziya añárattú añcca banai foitto. Añára fogót sibi dóijji, fogótor gúnodde ar ekzone hái felar. Maa boinaindóre eto forodar bútore raikké fán lagedde. Maa boinaindóre ar ekzone aiyecci gorér, kúci gorér. Doriyaye kessú hái feler, bage kessú hái feler, hé, siyóle kessú hái feler. Rohingya koumor zan iín osto ói giyói. Yar fore yó guruf bani bani jihad goredde ítarare galagali gorér. Cóhid óibo né fotuwa sára di. Hári afsús. Abaiyal añáráre añcca banaiyóre NGO ókkole añáráre zibonor dail loi no dibo. Kiyé kiyé manúic ókkol Amerika zaibolla nam diyé de listor cúde kúci óiye. Keén goribi tui Amerika zai, ó bái? Amerika zai mora fura hábi. Firisor nize zoñra di faibolla cúde no hoótte ar no hoótte ín hábi. New Zealand zabi, folana zabi, dosanat zabi. Nizor imanor uore tákon no de kothin óibo. Tuñí dhoóñr óiyore zor une gari bára diyore 4 mail, 10 mail gari bára di juma foitto zar. Tuáñttú nosol zuún uçíbo, unor hálottan hondilla óibo, yián báfa foribo. Musolmanor namman táibo de, ham no táibo, bafol. Duniya yiánor mazé tuñí Amerika geliyó mori zagói foribo, Australia, Canada geliyó mori zagói foribo, Italy geliyó. Saudi Arobor Mokka Corifor bukot, héramot dhaka táile tuáñttú mora foribo. Kintu mora gánor mazé forok ówa foribo. Imanor moot ar de beimanor moot. Jaiz moot ar de najaiz moot. Jaiz hána, hálal hána ar de háram hána. Yián forok táka foribo bazi ól. Etolla añáráre NGO ókkole báca banai félaidde, bibinno decót loi zargói, yián de yián decót loi zai no farer. Hé? Bormar mazé maredde, dóredde. Zatisongottú hána di farer, zatisongoye hoódde tuáñra no maris, ítara decót ítara táibo de, hotá gán hoói no faredde. Añárar akolot mazé kuñire muti diyé. Añárar akolot mazé Yahudi Nasrani muti diyé toó, añárar akol nosto ói giyé goi. Mitinor uore mitin gorér, fottí mitinot e hotágan no hoódde. Zafi fori añára, añára janadde baldi fori hoóiya nai. Doriya hottú táibo. Uttú to zaa no farer, boro boro lidar asé, unottú zaa no farer. To unore kuttá diya no foribo né, zadde unore zafan gora no foribo né, zadde unore aró bibinno lagai di zongi banai fare, ottú zaibo hottú. Te NGO ókkole moza faiyé e suzugor mazé, te NGO ókkole beiman banai fele deri, horat ka boiya banai fele deri. Horat ka boiya banai, añárar hañsot gunni ar deri. Bahaduri honnán ya, nizor dec, nizor gór, adi muti mor, foror gór, seforor dor, ekkán hotá asé. Etolla báiyon, añára NGO hoóde ín añárar cótru. Zin NGO asé, ín añárar cótru, ducmon, añárar maa boinaindor izzot loi kélar une. Maa boinain ruḍot neelai félaiye, zur zur bañdí diye. Ín añárattú buzí fara foribó. Allah bekkúnore Arkanor mufaadot ham goríbolla, jihad goríyore ucca levelor moot asé de yián kini loibolla, dami ekkán jinis asé, jonnot, yián añára foóñsibálla Allah bekkúnore mojbur gorouk. Hotábattar mazé búl óile maf gorí diba. Ar